No que Oriol Junyent colgou as botas no día da retirada dun grande. Así soou o miudiño. Aí está, xunto a outro grande, xunto a Terry Porter. Os dous, agora xa máis relaxados, no palco do Multiusos. Río Natura Monbús, 11 victorias na casa. Unicaja, 7 derrotas, 6 delas a domicilio. Sae Río Natura Monbús con Rafa Luz, Pumprla, Corbacho, Kleber e Triguero. Triguero, 14 puntos, 13 rebotes na primeira volta diante de Unicaja. Fixo probablemente o seu mellor partido desde que viste a camisola de Río Natura Monbús. Carlos Suárez no posto de tres en Málaga, Jayson Granger de base, Ryan Toolson escolta, e nos pívots Fran Vázquez, o galego de Chantada, E Will Thomas. E Will Thomas. Sí, señor, aí están os quintetos. Ollo a Granger, que está facendo un auténtico temporadón, está tratando de renovarlle Unicaja de Málaga, pero habida conta de que Granger tratou de extender o contrato hai uns meses e non quixeron os directivos malacitanos, agora el o que se este facendo de rogar. A verdade é que está a facer unha tempada extraordinaria. E parece que ten mozas, entre elas o Barça, sobre todo se acaba marchando Marcelinho á NBA. Primeira bola ao aire, foi para Pavel Pumprla. Ataca Río Natura Monbús con Rafa Luz. Ollo a defensa de Unicaja. Bola para Corbacho. Corbacho para Rafa. Corbacho. Pumprla. Rafa Luz emparellado con Carlos Suárez neste arranque. Aí está Pumprla. Bola para Corbacho. Na continuación para Kleber. Cuida haber falta de Fran Kleber. Canasta. Canastra de Maxi Kleber. 2-0 Río Natura Monbús. Que ben circulou o balón, eh? Por lo menos 6 ou 7 pases neste ataque. Deu unha sensación a min en directo que Fran Vázquez tocaba claramente brazo. Move Granger. Granger para Toolson. Aí está. Zona de Río Natura Monbús con Corbacho na punta. E a primeira tripla de Ryan Toolson. É claro que nas defensas de zona hai que ter cuidado cos tiradores do outro equipo, non? A metralleta Toolson, home dos 1000 tiros. 3-2 para Unicaja, recibe Triguero, emparellado con Fran Vázquez. Triguero saca para Pumprla, a tripla que voa, a bola que non entra, tocou Will Thomas. Acabou collendo esa bola Suárez. Recibe Toolson, emparellado con Corbacho. Aí está Toolson, mete dentro para Fran. Fran contra Triguero. Pide por fora Carlos Suárez. O lanzamento de Fran, bonita. Por elevación, sí. Acabou sacando ese balón Que Fran por riba de Triguero e anota. Fran, aparte dos centímetros que ten, ten unha envergadura, ten unha longitude de brazo enorme. Tira moi arriba, é moi difícil chegar. Rafa Luz. Atención porque Unicaja tamén zona despois de canasta, parece. Corbacho. Bola para Rafa Luz. Corbacho. Kleber, Kleber para Rafa. Quedan 5 de posesión. Kleber, o lanzamento de Kleber. Esa bola non entra. No rebote Jayson Granger. Acelera Granger. A suspensión marchou de Luz e anotou. Sí, Está moi ben anotando Granger. todo Unicaja. Sí, a ver, aparte están xogando con moita convicción, eh? Chegan, tiran con moita convicción. Collendo ritmo de xogo a maquinaria de Unicaja de Málaga. Sigue. Maxi Kleber, bola para Rafa, liberado, lanzamento de tres. Non, no rebote toca Kleber e esa ben longa para Pumprla. 14 de posesión para Río Natura Monbus. Sigue en zona Unicaja. Rafa Luz, aí está Rafa, perfecto, amaga, esa bola non entra, no rebote Triguero. Kleber, ollo que recupera Toolson. Bola para os de Málaga. Aí está Toolson atacando a Corbacho, a bola Sí, Suárez, enseguida. canasta. Están a xugar a topar enseguida o camiño do aro. Unicaja está a xugar moi rápido, tratando de que non organiza a defensa Río Natura Monbus, de momento está a ir ben. Sensación de equipazo nestes primeiros 2 minutos e medio de Unicaja de Málaga. Están 7 arriba, anotando todo Unicaja de Málaga. Rafa Luz, a saída de Corbacho, perseguido por Toolson. Na continuación Rafa, bola para Pumprla, a tripla de Pumprla, tampouco no rebote toca Kleber. E será de fondo No, para Unicaja de Málaga. A defensa se pecha, saben que Pumprla é tal vez o peor tirador de Río Natura Monbus, e se hai que conceder un tiro, pois lle conceden a él. Antes tamén a Rafa Luz. Pero bueno, penso que saben ben a quen teñen que concederlle os tiros e a quen non, non? Porque Corbacho está moi perseguido. No está de novo esa bola de Kleber, cando en directo está movendo xa Unicaja con Toolson. O lanzamento de Suárez. Pois bueno, un pouco como máis do está mesmo, Unicaja, e que están metendo todas. Está, ademais a xugar cunha Tripla de convicción Suárez. enorme. Non sei se levan un 100% en tiros. En casi. todo, non fallaron tiro. Non fallaron nada. Corbacho. Balón para Pumprla. Recibe Kleber, mete para Triguero. Aí está Triguero contra Vázquez. Deixa para Pumprla, aro pasado, canasta, bonita asistencia Juanjo Triguero, anota Pumprla. Unha das cousas que comentamos moitas veces, que ben xoga sin balón Pumprla, eh? Balón a poste baixo, corta. Fai un traballo espectacular no xogo sin balón. Fran Vázquez, ese balón complicado, saca Zoma, Suárez, Granger, Granger para Fran, Fran encontrou o cristal e evitou a Triguero. 4 puntos na conta do galego de Chantada. Moi ben movido por parte de Unicaja, que están a facer dende logo un comezo de partido extraordinario. Atrás e adiante, eh? Sí. Pumprla. Agora Pumprla con Suárez. Balón para Triguero, Triguero, Kleber, Kleber, canasta, esa vai para baixo, Maxi Kleber. E Triguero repartindo. Sí. Chegou tarde a axuda, Triguero moi ben. Conexión entre pívots. 8 arriba, a man de Corbacho, bola para Suárez. Toolson, frontal está Kleber, Granger, 10 segundos de posesión co lanzamento de Granger, esa non quere, no rebote toca Vázquez. Toolson, Toolson, bola para Vázquez. Pide dentro Will Thomas, meteu a man Kleber, que chegou aí como un auténtico cohete. E chegaron E será bola para Río Natura Monbus. E chegaron os dous primeiros erros en ataque de Unicaja, un tiro fallado e un pase perdido. Xa era hora, non? Despois de casi 5 minutos. Sí, señor. De momento parcial 6-14 pros de Plaza. Corbacho, perseguido por Toolson. Aí está tratando Corbacho. Saca falta Corbacho, primeira de Ryan Toolson. Unha das cousas que está a facer ben Corbacho cada vez mellor, non? Non só se limita a tirar, nin moito menos. Riza ben, vai cara adentro, crea máis problemas aos seus defensores. Move Corbacho. Bola para Rafa. Ofrece bloqueo Kleber. Balón para o alemán, emparellado con Will Thomas. Aí está Kleber, Kleber. O lanzamento, Triguero no rebote. Saca Triguero, bola para Corbacho, a tripla de Corbacho. ¡Sí! ¡Canasta! Alberto Corbacho. Primeira oportunidade que ten un pouco desmarcado. É que despois de rebote de ataque é unha boa ocasión pa atopar tiros liberados, ¿no? Porque a defensa non está organizada. Corbacho aproveitou perfectamente. Parcial de 5-0 de Río Natura Monbus. Zona. Granger. Despois Will de canasta. Thomas. Aí está Granger, bola para Toolson, axustando a zona Río Natura Monbus. Recibe Granger. Man diante de Maxi Kleber. Aí está Granger ante a defensa de Maxi. Boa defensa, pásase no salto Vázquez. Rebote para Pumprla. Acelera Río Natura Monbus. 4.42. O lanzamento de tres, agora non, vaya castañazo, tocou Triguero, recupera de novo o conxunto galego. Pero a verdade é que tiña que tirar, estaba só, non? Pero a verdade é que sí, o tiro non foi moi bo. O balón dentro de Kleber para Triguero, Triguero, meteu a man Fran Vázquez. Desiste Triguero, saca para Rafa, Rafa con valentía, meteuse nun problema, pasos de Rafa Luz. É que Fran O que Vázquez intimida este tío, eh? Fran Vázquez intimida. Pero bueno, acabamos de ver unha cousa que reclamaba aquí moitas veces, o temos falado con Oriol, non? Ese xogo poste alto, poste baixo. Maxi Kleber conectou ben con Triguero, que pasa que Triguero estaba ben defendido e non foi capaz de levantar o tiro, pero bueno, hubo conexión poste alto, poste baixo. Recibe Granger. Apenas 4 minutos, primeiro cuarto. Suárez. Suárez, falta persoal de Triguero, primeira. Moncho Fernández que sae para falar con Pumprla. Aí hai un axuste aí que non acabou de gustarlle ao coach. Moverá de banda Unicaja de Málaga. Pero que na defensa de zona hai que estar moi atentos aos tiradores. Toolson. Aí temos un. Canasta 3 para Toolson. Segunda tripla de Ryan Toolson. Bon bloqueo de Fran, saíu liberado pa tirar. Cuidado con eso porque Toolson xa leva dúas, un moi bo tirador. Vai cambiar de base Moncho. 17 puntos Unicaja en 6 minutos. Rafa Luz. Ahí está tratando de seguir Corbacho, perseguido por Granger. Os bloqueos que se suceden na zona. Rafa, a suspensión de Rafa, que ben se aguantou, que ben se suspendeu aí Rafa Luz. Aguantou a Toolson. E cando Toolson baixou, el continuou moi no aire para poder anotar. Granger compromete a Toolson, recupera Río Natura Monbus. Parece que a defensa de Río Natura Monbus empeza a causar algún problema ao ataque de Unicaja, eh? Empeza a atascarse un pouco. Descanso para Rafa Luz, comparece no partido Pepe Pozas. Bueno, fallou un par de tiros, pero bueno, hai moito partido. Vamos a ver que tal Pepe Pozas, ex Málaga. Igual que Rafa Luz. Igual Sí, que señor. Rafa Luz. E Corbacho. Balón para Pepe Pozas. Aí está Pozas con Corbacho. Quedouse Granger, o lanzamento vai torto no rebote. Falta de Hai Triguero. falta persoal de Triguero. Segunda falta de Triguero a Jason Granger. Vamos a ver se vemos a repetición porque non sei se Granger poñería moito da súa parte na falta. Vamos a ver. Granger, é que penso que é Granger o que engancha a Sí, Triguero, está enganchando, ¿no? Granger do brazo a Triguero. De aí as protestas que viamos de Lóxicas, Juanjo Triguero. Claro. E atención ao árbitro principal, que é Vicente Bultó, que fai pouco pitou aquí e tuvo serios problemas entre el e Moncho. Os colexiados son Bultó, Calatrava e Sánchez. As dúas faltas conducen o banco a Triguero. Entra Dani Miller. Sigue en zona Río Natura Monbus. Fran Vázquez, bola para Granger, Granger para Suárez. Axusta Corbacho, ollo polo outro lado que sae Toolson. Toolson contra Maxi Kleber, o lanzamento de Toolson, terceira tripla no cuarto Bueno, é que é o de que pasa. Ryan Toolson. Cos tiradores, sobre todo cando meten a primeira, hai que ter moito cuidado, muitísimo cuidado, porque ademais Toolson é un excelente tirador. Está ademais en racha, é o que está facendo saltar a defensa de Río Natura Monbus. Toolson é o máximo anotador de Unicaja de Málaga, 12,4 puntos por partido, 2,1 tripla por encontro. E aí está Moncho. It's a matter of play one on one defense, joder. It's all the buckets, it's one on one. O problema é no un contra un. That if we switch to man on man, we are gonna Sobre todo con Toolson. play less defense one on one. If we make as soon as you can go high, Pavel. Or come back, sorry. And fellas, looking for the screen is fondo defense. Fondo defense and aggressive like they are doing against us. Joder. You see what offense they are playing. Pass, pass, and Toolson cutting through the stagger. Going in the cut and going in the pass line. Or you, or you, or you. You have to go down. It's almost face-to-face defense with him. De prestigio, de calidade. Galicia, calidade. Not in the end. At the main. At the main. Holmes. Holmes. At the main. Okay. Pavel. Okay. Vamos arriba, Caldeira. Vamos arriba, Sur. Arriba ese público aplauso. Bueno, pois comezaba desgranando que era un problema no un contra un e logo víamos aí un par de axustes de cara a ese movimento cara ao curruncho de Toolson. É que na defensa de zona hai un que defende o balón, que esa debe ser defensa individual. A defensa do balón é defensa individual. Entón hai responsabilidade do que está nese momento defendendo o balón. Con Toolson pasa que leva tres tiros liberados, entón a defensa é de zona, pero o balón hai que defendelo. É o que estaba a falar Moncho. E no palco, Oriol Junyent explicáncollo ao presidente Raúl López. Aí o víamos. Balón de Pumprla, xogando con Corbacho. Corbacho para Pepe Pozas. Trata de sair Corbacho, perseguido por Suárez. Corta Pozas, balón para Maxi, lanzamento de Maxi, canasta de Maxi Kleber. 6 puntos na conta do alemán. E agora a defensa que tamén estaba a comentar Moncho do tempo morto. Defensa cuernos con Pavel Pumprla na punta, unha defensa impar. Fran Vázquez. En zona. Contra Miller, lanzamento de Fran, non entra, no rebote poderoso. Vaya man de Maxi Kleber. Pepe Pozas. 2 minutos 10 segundos. A segunda canle da televisión de Galicia en directo desde o Multiusos do Sar. Pumprla tratando de postear a Granger. Veremos como sae. Pumprla, escápase ya pelota. Acaba resolvendo, acaba apañando esa bola Pepe Pozas. Aí está Pozas tratando de facerlle un no a Vázquez. Bueno, qué bonita. Que mágoa, Tocou Vázquez e esa bola é para Unicaja. Granger. Granger para Suárez. Aí vai outra tripla e aí vai outra Menos mal. que non vale. Menos mal que pitou. É que están a tirar, claro, Unicaja quere chegar ao campo de ataque antes de que Río Natura Monbus organiza a súa defensa para conseguir tiros liberados. Agora acababa de conseguir un de Carlos Suárez. Anulado por unha falta anterior de Maxi Kleber, a primeira, máis o banco Fran Vázquez. Entra no partido Golubovic, ex, entre outros, de CAI de Zaragoza. Unicaja, bola en movimento con Granger. Aí está Granger con Suárez, que ben leu a xogada Pumprla, aí está Pumprla. Canasta de Pavel Pumprla. Listísimo, intuiu o pase, anticipouse. Entre Kleber e Pumprla, 10 dos 15 puntos de Río Natura Monbus. Golubovic, Granger, Carlos Suárez. Ahí está, bola dentro para Will Thomas, que está con Pepe Pozas. Ese 2 contra 1 que funciona. Que mágoa que a Miller escapouse o balón porque estaba controlado. De todas maneiras, 5 segundos só para o ataque de Unicaja. Quedan 5 segundos de posesión para Unicaja de Málaga. Moverá Ryan Toolson. Os bloqueos para a saída de Granger e de Will Thomas. Tocou a pelota Miller. É importante, un segundo. É importante mover os brazos na defensa do balón, eh? Pa que non haxa un pase doado, non? O que está a facer Miller. Brazos arriba e movendo. Granger atacando a Kleber, balón para Carlos Suárez, o lanzamento. Bueno, vaya triplazo tremendo de Carlos Suárez. Sí, bueno, pero aquí non hai despiste defensivo, eh. Aquí é mérito do xogador. O que hai é que aplaudir. Sí, señor. Canastón de Carlos Suárez. Xogando Pepe Pozas. Balón para Miller. Miller contra Thomas, levanta, chega. Kleber. Está a facer Canasta de un bo Maxi partido. Kleber. 8 puntos para Kleber. 6 arriba Unicaja. Bola para Granger. Aí está Granger tratando de buscar unha opción. Encontrou a Toolson, outra tripla. Esta non entra no rebote Pepe, Pepe. Non puido Pepe, estorboulle Toolson. Será Sí, para Unicaja. Unicaja no ataque contra zona busca a esquina, busca as esquinas, particularmente esa, xa conseguiu algún tiro dende aí, moven ben o balón buscando que a defensa teña que abrirse moito. Ten que estar atento a defensa de Río Natura Monbus, porque ademais, si a defensa é impar ao 5 de Río Natura Monbus, neste caso Miller, un xogador grande e lento, ten que chegar el á esquina e cóstalle a veces. Entra en cancha Caleb Green. Descanso para Will Thomas en Unicaja de Málaga. Quedan 34.8 neste primeiro cuarto no Sar. Chegou Toolson, balón para Caleb Green. Green con Granger. Fronte a él está Pepe Pozas. Trata de meter o bloqueo Green aí para Toolson. Sí, pero ahora están en individual. Ahora sae Granger buscando o bloqueo de Caleb Green. No cambio queda con Miller, lanzamento de Granger, fantástico. Que xogador, en que momento está Sí, Jason Granger? Aparte que Unicaja está con un porcentaxe de triples altísimo, ¿no? Pois mira, leva 6 de 8. 6 de 8 neste cuarto. Casi nada. 6 de 8 con 3 de Ryan Toolson. 2 de Suárez. Van a pedir o instante un replay para ver se é triple ou de dous. Ah, vale. E todo isto sucede con 18.5. Bueno, non sei eu si merece a pena perder tanto tempo e parar o partido tanto pa ver si pisou ou non, eh? Mira, mira. Ímolo ver nós. De dous. O pé dereito, sí, eu creo que está pisando, non? O pé dereito parece que ten aí a O pé dereito pisa, sí. De dous puntos, de dous. Sí, señor. Claro. Dous puntos para Granger. Pero bueno, si hai tres árbitros, non? Deberían de ter controlado que se poida saber no momento sin necesidade de ir ao instant replay si pisa ou non. Imos por estes últimos 16 segundos. Pepe Pozas. O corte de Pumprla por un lado, de Corbacho. A saída por outro. Balón para Pavel. Vai atacar a Carlos Suárez. Mete man Suárez, puido haber falta. Aí está Pumprla, volve meter a man, agora sí. Outra vez, claro, é que pois mira, é que foi calcada anterior. É que é provocada, porque están só con unha falta. En todo o tempo morto, seguro que Joan Plaza lles dixo, vamos a gastar as faltas antes de que consigan tirar. Quedan 2 segundos, teñen dúas faltas de equipo, é normal, non? 2.7. Vai ir ao banco Carlos Suárez, entra Markovic. E aínda van a gastar, si poden, unha ou dúas máis. Markovic, que andivo con problemas nas costas, lumbalxia esta semana veremos que rendemento ofrece. Pepe Pozas. Vamos Pepe, balón de Pepe para Corbacho. A ver que tira aí Corbacho. Esa non entra e acaba. Acaba o primeiro cuarto. De momento Unicaja está sendo moito Unicaja, 8 arriba, 17-25. Unicaja de Málaga acredita esta campaña un 36,7% desde a liña de 3 puntos. Hoxe, 5 de 7, 71%. 17-25. Primeiro cuarto esgotado. And Adam to shoot, vale, against the zone, libre, ¿de acuerdo? Vale. El primer ataque es nuestro. ¿Sí? Bueno, se hacen zona, hacemos libre con pase. Y si hacen hombre, hacemos cortes abajo back. Vale, ¿de acuerdo? Aí está Moncho Fernández ordenando este primeiro ataque. Sí, pero sobre todo mellorar a defensa. Home, baixará o nivel de efectividade de Unicaja. Esperemos. Porque a verdade é que ten un nivel de efectividade altísimo. Influirá neso unha melloría defensiva de Río Natura Monbus. O ataque. Bueno, é que 25 puntos encaixados son moitos. O ataque para Unicaja, eh. Pois estaban A primeira bola, recordar que aí, a colleu Pumprla. Sí. Falaba do primeiro ataque de Río Natura Monbus, Moncho Fernández. Balón para Markovic. Atacando Unicaja, lanzamento de tres de Caleb Green. Siguen Outra igual, tripla de Unicaja. Seguen con un nivel de efectividade alto. A verdade é que tamén tirou só, eh. 6 de 8 para Unicaja. Primeiros puntos para Caleb Green. Balón para Corbacho. Ahí está Corbacho perseguido por Toolson. Kleber, Pepe Pozas. Fronte a Markovic. Sae Waczynski, que está con Suárez. Kleber contra Green. Tratando de buscalo dentro. Aí está Maxi. A ver Maxi, o lanzamento de Maxi. Canasta de Maxi. Bueno, tremendo Maxi Kleber. Canasta de mérito, eh. Foi unha canasta ben traballada porque a defensa foi boa. Estaba o seu defensor sempre diante. Pasiño atrás, Fadeaway, canasta de Kleber. 10 puntos para Maxi. Markovic con Caleb Green. Pide dentro Golubovic. Organizando Unicaja con 9 segundos. Markovic, Cambiou. pasiño atrás ante Miller, lanzamento, quedouse Miller e anotou. Aproveitou Sí. no Markovic. Lle deixou un pouquiño de espazo e Markovic sigue a aumentar o nivel porque, bueno, si levaban 5 de 7 en triplas no primeiro cuarto, no segundo levan 2 de 2. Waczynski, Río Natura Monbus con Pozas, con Waczynski, con Corbacho, con Kleber e con Miller. Mágoa. Falta de Caleb Green, haberá tiros para Danny Miller. Bueno, Toolson está a fixar eu, aparte de estar ben en tiro, está a facer unha moi boa defensa sobre Corbacho, eh? Perseguindo, non lle deixa nin respirar, está a facer un moi bo traballo. Está moi metido, moi motivado Ryan Toolson. Sí. Aí está de novo a falta persoal de Caleb Green. Na liña de persoal Miller, anotando primeiro. Segundo tiro libre para Danny Miller. Falla Miller, rebote para Danny Miller. Saca Miller para Pozas. Atacando a Markovic, buscando bloqueo de Miller, continúa Pozas, a suspensión de Pepe, a bola non entra, no rebote, sen problemas Golubovic. Pouco forzado o tiro. Markovic, bueno, vaya balón de Markovic. Pozas, Golubovic para Toolson. Piden segundos, canto tardou esa bola en cruzar o campo. Pois moi xusto estuvo, eh. Estivo moi xusto, moi xusto. Ryan Toolson contra Waczynski. Toolson trataba de deixala, acabou perdendo, sae Pepe Pozas. Atacando Pozas, falta de Markovic. Bueno. Vaise disculpar Markovic. Sí. Aplicando intensidade atrás, Río Natura Monbus neste arranque de segundo cuarto. Ritmo, faille falta un pouquiño de ritmo tamén, tratar de conquerir algún contraataque, algún tiro liberado antes de que tamén organice a moi boa defensa que está a facer Málaga, Unicaja de Málaga. Entrou Costas en Unicaja. Bueno, é que Toolson fixo un traballo enorme con Corbacho, en ataque tamén moi ben, con tres triplas de 4. Bonito pase para Waczynski, bonita asistencia de Pepe, anota Adam Waczynski. Erro defensivo de Kuzminskas, tal vez un dos primeiros erros defensivos de Málaga. Sí, señor. Unicaja agora con Markovic, con Kuzminskas, con Costas Vassileiadis. Por dentro están Golubovic e Caleb Green. Balón dentro para Golubovic. Chegou Maxi. Estaba con Pozas. Falta persoal. Na defensa de cambios de Río Natura Monbus quedou emparellado con Pozas moi ben Kleber, creo que foi Kleber sí, o da axuda. O que chegou a axuda, pero antes hubiera falta de A falta de Waczynski. Sí, falta persoal de Waczynski. Waczynski. Tiros para Golubovic. Aí o vemos, chegaba por detrás Kleber, pero Waczynski. Sí. Liña de persoal para Golubovic. Anota o primeiro, punto número 31 de Unicaja de Málaga. Unicaja, bueno, 75% no tiro de dous, 75% no tiro de tres, 100% desde a liña de persoal. Es que por eso É impresionante, eh? Impresionante. O segundo de Golubovic, dentro. 32 puntos en 11 minutos 45 segundos. Xogando Río Natura Monbus con Dani Miller. Balón para Pozas. Trata a afección do Sar de que non se desconecte Río Natura Monbus. Cuidado. Sí, Recibe parece un golpe na faciana Corbacho. Que lle deron unha faciana ao salir do bloqueo. Sí. O árbitro non se deu conta. Está disculpándose Kuzminskas. Moncho Fernández que lle vai dicir a Bultó, Golubovic. Volvo a que dicir o trata mesmo, de mediar. ¿no? Hai tres A ver, árbitros. Aí esa man. O brazo no, é a man de Golubovic. De Golubovic, Sí, pode sí. ser que lle meter o dedo Aí, no ollo. dedo no ollo, sí. Aí queda deixou Sí, a man. é moi claro, eh? Sí. O dedo de Golubovic, a cara de Corbacho, o xogador está no chan. A ver que sucede co ollo do canoneiro do Sar. Mira, ten un corte, eh? Ten un corte, Hai sangue pero aí. importante. Que atención ao balón que baixa, que pode caer outra vez a Corbacho. Ten un Sí, corte bueno, importante na faciana Alberto Corbacho. Vano a atender na banda. E todo Bueno. isto alporiza a Moncho Fernández e a bancada do Sar. Os colexiados non viron nada. Corbacho con sangue vaise fóra do partido. Agora hai que tratar de pechar esa ferida. Sí, vaise Mira, vaise ir para ao vestiario, vaise ir ao vestiario Alberto Corbacho, en fila agora mesmo o camiño dos vestiarios Corbacho, no medio dos apupos da bancada do Sar. E agora, ademais, pode ser que pitaran técnica. Pois sí, ten toda a Pola pinta, patada de Corbacho ao Sí, balón, pola ¿no? patada ao balón. Sí, hai técnica, eh. Sí. Bueno, pois ahora Unicaja o que ten que facer é tirar o Técnica tiro para libre Corbacho, correcto. e devolver o balón a Río Natura Monbus. Sí, porque non tiña ningunha falta, sí. Técnica Corbacho. Vasileiadis na liña de persoal. Asubíos no multiusos do Sar. Falla Vasileiadis. Sacará de banda Kuzminskas. E aí estamos vendo o xesto de Corbacho que lle custou a técnica. Sí. Observen a sangue do xogador. Corbacho no vestiario. A bola é para Unicaja. E todo isto porque aquí hai tres que non se enteraron. Vasileiadis. Pois van a ter que Para poñer que vale o instant replay? É o que agora nos preguntamos. Mira, mira que tapón hai falta anterior. Eu pregunto unha cousa, si hubo un instant replay pa ver si un xogador pisaba, por que non un instant replay pa ver si lle dan un manotazo na cara, non? Sobre todo, Dous porque segundos. sangraba. O sea, vamos a ver, Sí, pero si está manando sangue por todos os lados. Sí, espera un momento, pero dentro das normas do instant replay eu Xa. creo que esa non está. É dicir, Xa. Xa, pero por qué? podes mirar si Por qué? si hai falta de quen é a falta, se hai dúbida de quen a comete. Pero non pitar a falta non Xa, pero vamos. non hai instant replay, eh. E bueno, eu non discuto a normativa, o que digo é que isto estamos falando dun bo uso do instant replay, non? Claro. Haberá que cambiar a norma e axustalo no que requira o xogo. Falta persoal de Costas Vasileiadis. Imos ver se non se desconecta con todo isto Río Natura Monbus. Están 10 por debaixo a 7:40. Entra Nankivil no partido, vaise ao banco Maxi Kleber. Bos minutos de Kleber que se vai con 10 puntos, Sí, 3 rebotes. Moi bo partido de Kleber, moi bo traballo. Sacará de banda Adam Waczynski. O que pasa é que Unicaja empeza as rotacións e o equipo que pon na pista casi é mellor que o que empezou. Porque Pepe Pozas. Kuzminskas, Vasileiadis. Pumprla. Balón de Pumprla para Waczynski. Tratando de tolear a Vasileiadis. Waczynski, qué bonito cambio, qué bonito reverso. Qué bonito todo Adam Waczynski. Canasta de Waczynski. Cruzando campo Markovic. Volve a estar en zona Río Natura Monbus despois de canasta. Trata de ser agresivo Pepe Pozas. Bola para Golubovic. Defendido por Nankivil. Levantou unha desde aí arriba con esa man. Fallou. O rebote foi para Waczynski. Aguantou ben Nankivil, o fixo ir fora. Ataca Waczynski. Waczynski a piques de comela. Sacou para Pumprla. Fronte a Pumprla está Markovic. Waczynski quedou con Caleb Green. Balón para Pumprla. Aí está Pumprla, insiste con Waczynski. Na continuación, bola para Pumprla. Aí están os dous, Pumprla. Ataque. Colocouse moi ben Markovic. Falta moi de listo. Pumprla a Markovic. Balón para Unicaja. Está claro que a Pumprla o coñecen ben, eh? Colocouse moi ben a trayectoria. Markovic viu que iba a ir aí o vemos. Perfectamente Sí, señor. colocado, falta de ataque, sí. Balón para Unicaja de Málaga. Está claro que se en Galicia temos un gran estratega nos bancos, Unicaja tamén o ten, eh? Pois sí. Mans arriba, este é un atraco. Eso que está cantando agora mesmo bancada do Sar. En vivo organizando Markovic. Pide o bloqueo de Golubovic. Tratando de romper Markovic. Outra Saca vez. para Green. Green para Kuzminskas. Kuzminskas, Golubovic. O lanzamento de Golubovic. Nada, boa defensa de Miller. Golubovic que barre, acaba perdendo esa bola esta tola. Zona. Que E aproveita Kuzminskas. Que mágoa, porque era unha boa recuperación e facía falta ademais, non? Porque agora 10 puntos de ventaxe. Sigue aí nos 10 puntos Unicaja de Málaga. Dirixindo Pepe Pozas. En zona tamén agora Unicaja Málaga. Nankivil. Balón de Nankivil para Pepe. Pepe de nuevo para Nankivil, liberado, lanzamento de tres. Non, no rebote Caleb Green. Markovic. 5.56. Green, Está o lanzamento pisando. de Green. Está Non pisando. entra. Está Sí, pisando. estaba pisando. A bola é para o conxunto galego. Ahora sí o vio abultou. 5.55, 24-34. Sí, agora ten un pequeno atasco en ataque Río Natura Monbus, eh? Ten que tratar de resolver eso. Encima con Corbacho fora, Waczynski ten que asumir. Nankivil, en ausencia tamén de Maxi Kleber na pista. Waczynski. A eso está. Hai falta persoal, será a segunda de Vasileiadis. Waczynski e Nankivil son os xogadores con máis capacidade de anotación. Markovic, a segunda de Markovic. Agora mesmo no Río De Natura Markovic, Monbus. sí. Son dous tiros para Adam Waczynski. Liña de persoal o polaco. Unha das grandes confirmacións esta temporada na Liga Endesa. Sí, pa min el e Maxi Kleber, dous dos xogadores Unha moi boa segunda volta. Que, bueno, Waczynski na segunda volta extraordinario. Va a facer Ten 2 anos, quédanlle un máis de contrato con Río Natura Monbus. A ver que pasa con Waczynski este verán. Anota Waczynski. De cara á Copa do Rei, na que xa ten confirmada a súa presencia Río Natura Monbus, de cara á confección dun equipo potente, poderoso, Eso como é é o un desexo. atractivo para os xogadores tamén, saber que o seu equipo vai xugar a Copa do Rei. Sería interesante para o proxecto que continuasen xogadores como Waczynski, como Kleber. Sí. Kleinbring busca dentro. Boa defensa de Waczynski aí con todo ante Golubovic. Pumprla. Defendido por Kuzminskas. Aguanta ben Kuzminskas. Waczynski vale tres, lanzamento. ¡Canasta! Tripla de Waczynski para Río Natura Monbus. Momento Waczynski. Os segundos cuartos adoitan ser momento Waczynski, Tito. 7 puntos do polaco neste segundo cuarto. Markovic con Vasileiadis. Ataca Nankivil, busca un pase complicado para Golubovic. Outra vez boa man, me parece que de Pepe Pozas. Eu creo que foi Miller aí, a Ou remanguille que acabou tocando. Péchanse moi ben na defensa de zona cando vai cara adentro un xogador de Unicaja. Bueno, atención porque de 24-34, 29-34, ¿no? Parcial de 5-0 para Río Natura Monbus. Ese parcial leva ao banco a Golubovic. Sí, que a verdad que fallou un par de tiros. Unicaja recupera a Granger no seu quinteto e tamén a Will Thomas. O lanzamento de Kuzminskas non entra, Vasileiadis no rebote, bola para Granger. Menos de 5 minutos para alcanzar o intermedio. Granger coa defensa de Pepe Pozas. Forza o cambio, agora está con Nankivil. Kuzminskas atacando a Pumprla. O lanzamento por centímetros, por elevación non entra Nankivil. Cando un xogador intenta un contra un contra Pumprla, dende o punto de vista de Río Natura Monbus hai unha certa tranquilidade, non? Porque Mira, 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 mira Plaza. Sí, estaba polo tiro. Eu penso que polo tiro de Kuzminskas, que está a falar Mira, mira solo que bronca, agora. Eh. E Kuzminskas Que falando bronca lle está metendo. Kuzminskas estaba falando solo aquí diante de nós. Pero é que tal vez forzou un pouco nese un contra un, non? Eu creo que ese concepto de equipo que está por encima de individualidades, eso é o que acabamos de ver na reacción de Joan Plaza. Cando hai un xogador aquí que xoga por libre, busca, cuidado que esta non é a filosofía do equipo. Falla primeiro Keaton Nankivil. Segundo tiro libre para Nankivil. Sí, porque Unicaja si no primeiro cuarto non chegou a gastar as catro faltas, agora xa está en bonus. Nankivil, que esta campaña anda no 71% no tiro libre, por baixo do 50% no tiro de dous e por baixo do 30% no tiro de tres. Zona presionante despois de tiro libre. Xogando en vivo Kuzminskas con Granger. Están a cambiar as defensas, Río Natura Monbus tratando de confundir o ataque de Unicaja. E si ben no primeiro cuarto estivo moi fluido o ataque de Unicaja, agora xa non é o mesmo. Granger contra Nankivil, o lanzamento de Jayson Granger, agora non no rebote Kuzminskas ante Miller. Sí, é que saca para Granger. Non atoparán solucións en Kuzminskas dentro para Thomas, Thomas saca para Caleb Green. Boa circulación, lanzamento de Costas, Vasileiadis. Tripla de Vasileiadis. Importante contra a zona que os balóns pasen polos pivos. O balón entrou no poste baixo, saíu dentro, fora, el lado contrario, atoparon un tiro ben xugado por Unicaja. 7 de 10, leva desde fora Unicaja de Málaga. Pumprla. Balón de Pumprla para Pepe, Pepe, Pepe para Miller, Miller, qué bonita. Asiste Pepe Pozas, machucou Dani Miller. É moi bo xogo colectivo, de Río Natura Monbus, movendo balón, saindo de bloqueos, dividindo, moi ben. Bos minutos en ataque do conxunto galego. Vasileiadis. Está pisando Costas Vasileiadis. Vai haber que ampliar o campo, eh? Non é unha tontería, porque en cada partido tres ou catro veces hai xogadores que pisan. Neste partido xa levamos dúas. De dous xogadores de Unicaja pisar no curruncho, eh? Opción para baixar dos cinco. O lanzamento de Waczynski non entra, no rebote tocou Pumprla, Nankivil levanta, non, meteulle a man por detrás Thomas. Falta. E hai, perdón, meteulle a man por detrás Green. E a falta persoal foi de Nankivil. Bueno, boa falta, quedan 3 minutos, agora xa entra en bonus Río Natura Monbus. Primeira falta persoal de Keaton Nankivil. Lastrado esta campaña notablemente polas lesións. Por esa doenza que arrastrou prácticamente a meirande parte volve da campaña. Carlos Suárez, vaise Kuzminskas. E volve Fran tamén. Sí, pero Kuzminskas non se vai con cara de... No. Nin a cara de Kuzminskas, nin a cara do seu técnico. Will Thomas. Balón para Suárez. Suárez con Granger. Sube Vázquez. Recibe Thomas. Granger. O corte de Thomas. Suárez. Flótalle Pumprla. Agora bloqueos para Vasileiadis. Recibe Will Thomas. Ben atacando a defendido. Nankivil. Vamos a ver como defendido. sae de aí Thomas. Boa defensa de Nankivil. Toca Miller. Moi Bola boa. para Pepe Pozas. Moi boa defensa, de Río Natura Monbus. Mira Pozas, Pozas para Pumprla, Pumprla que ataca, Pumprla. Y falta Falta en ataque. De Nankivil. Nankivil no bloqueo. Sí, de Nankivil. Sobre Will Thomas, falta que lle dá a bola a Unicaja. É un poquito unha coña mariñeira esto de... Nankivil non está moi de acordo, eh. Vamos a ver si podemos ver a repetición. Mira, e técnica para Moncho No, Fernández. tempo morto. No, Tempo, hai tempo, tempo. Tempo morto. Tempo. Sí, tempo morto. Vamos a ver si podemos ver a repetición, porque é posible que se movera un pouco, pero a mí non me pareceu motivo suficiente para pitar a falta en ataque, ¿no? Sobre A ver. todo cando había Ímolo ver. É que é o mesmo que na falta de antes. Tal vez engancha Green o seu brazo con Nankivil e non ao revés. A falta en ataque que indica Calatrava e a bola para Unicaja. Máis asubíos no ar. Intentamos Y tener ahí está a dos Joan y a Plaza. tres y a cuatro en el medio, ¿eh? Cuatro en medio. Entonces, buscamos pasar y devolver el balón si podemos. Si no podemos, corta Jay, se abre, entra al 3, pase al 3. And we swing it. But we cannot play slowly because they make this pressure, right? Seguimos jugando 30, seguimos jugando 30, box, y si hace individual pueden hacer incluso 10, con calma. No os estreséis. Pero si hay 1-1 abajo, buenos bloqueos y volvemos. Vamos y volvemos. Y cargamos tres tiros al rebote defensivo. ¿Entendido? Venga, vamos. 1, 2, 3. Oye, que bien, eso último de Joan Plaza, no os estreséis, eh. Con tranquilidade. Tranquilidade. E aí están Oriol Junyent, o homenaxeado, o nome propio desta xornada no Multiusos do Sar, acompañado polo presidente de Río Natura Monbús e por Terry Porter. Véselle na cara a Porter, bueno, facía de cansanzo, eh? Claro, facer o camiño. Sí, señor. Se dixo que fuera bonito, pero duro. Xoga Unicaja, balón para Carlos Suárez. A defensa de Pumprla. Granger. 2.40 para chegar para alcanzar o intermedio. Suárez de novo para Granger. Granger con Toolson. Unicaja con Granger, con Toolson, con Suárez por fora. Aí está Granger, lanzamento ante Teñen que Miller por resolver elevación, qué bonita ese esa de bloqueo Granger. arriba, antes conseguiu unha triple a Toolson, agora liberou a Granger, ese bloqueo último que fan arriba, está a causar problemas á defensa de zona de Río Natura Monbus. Pumprla. 32-39. Pozas. Sube Miller para bloqueo. No cambio Pozas queda con Fran Vázquez. Busca dentro a Miller bola Ben para Miller. ben Move ben, buscao. saca fora. Bueno, a tripla de Pumprla. Claro que se esgotaba a Non posesión. entra, rebotea Miller, toca Vázquez. E a bola é para Unicaja. A última foi Dani Miller. Sí. Un 59. A bola é para Río Natura Monbus. Sí, tocou Fran Vázquez. Xogará Pepe Pozas. Nankivil. Nankivil para a saída de Waczynski. Waczynski axuda tocou de Will Thomas. Thomas. Moi boa axuda defensiva. Pepe Pozas atacando a Thomas. Soltou a man Toolson. Falta persoal de Ryan Toolson. Haberá tiros para Pozas. Están os dous equipos en bonus. Segunda falta persoal Ryan Toolson. Eu creo que contamos algunha vez por que lle chaman home dos mil tiros a Toolson. Porque nos adestramentos quedábase a tirar e ata que non tiraba 1000 tiros non marchaba. Vais ao Día banquiño. tras día, eh? 1000 tiros. Sí, isto é fácil dicilo, pero mil Día tiros tras día, son Tito. mil tiros, eh. Son moitos tiros. Yo Xa facer 100 costa, leva tempo. Facer 1000 é 10 veces 100. E o que extraña un pouco a tardanza en a volta de Corbacho, supoñemos que o Sí, terá que un corte. Que o estarán cosendo, pero Claro. Falla Pepe Pozas. É mágoa. Errou os dous tiros libres o xogador de Río Natura Monbus. Organizando Jason Granger. Balón de Granger para Stefansson. Agora recibirá arriba. Bueno, agora non puido recibir. Entón Aí está o bloqueo. Granger, Granger. Stefansson, outra tripla de Unicaja. Sí, pero todo a partir de un bloqueo directo que fai que o xogador con balón vaia cara adentro, provoca axudas e desequilibra a defensa. Leva 8 de 12 no tiro de tres Unicaja. Pumprla. Sí, bueno, porcentaxe impresionante. Temos noticias sobre a lesión de Alberto Corbacho, xa nos extrañaba a súa tardanza. Sí. Vano trasladaron a un sanatorio de Santiago. Creo que ten un corte nun ollo. Ah, por dentro, mellor tamén aparte. Bueno. Pois mira. Pois que non sexa nada. Tamén un saludo para Alex Llorca, non? Xogador Sí, do Breogán que seguramente nos estará vendo. Que nos estará vendo seguramente, Sí. que, bueno, que vai hospitalizado desde onte cunha rotura aí nun óso no pescozo, está en observación en un momento precisamente pois máis delicado para o seu equipo e no que máis o Pois sí. necesitaban. Están a facer un playoff extraordinario, o pabellón de Lugo, o Pazo volve a estar cheo de xente. Están vivindo un momento moi importante, ogallá que non sexa nada, que poida estar cos seus compañeiros pronto. Oye, que hai que ir aos Pazos esta tarde, eh? A Lugo Sí. e a Ourense. 6:45 en Lugo e a 7 en Ourense. Veña, que hai que acadar aí esa segunda vitoria. Xogando Stefansson. Balón de Stefansson. Recibe Carlos Suárez. A presión de Río Natura Monbus. Jayson Granger. Menos dun minuto para alcanzar o intermedio. Aí está Granger. Quedou no cambio con Miller. Mascando Granger, bola para Vázquez. Como Vázquez con Stefansson. Como traballa Pozas contra o pivo contrario. Granger levanta, non entra Vázquez acaba collendo esa bola Miller. Pumprla, 43 segundos. Pumprla tratando de acelerar. O balance defensivo de Unicaja de Málaga. Moi bo. Waczynski. Waczynski contra Stefansson. Arranca Miller. Uy, problemas para Waczynski. Waczynski, Pozas. A defensa Chagolle. colectiva, extraordinaria de Unicaja, Miller. con moitas axudas. Miller tratando de postear a Vázquez. A ver Miller que ten aí un oso. Acaba punteando a Vázquez y hai falta no rebote de Chagoyen. No, de Suárez. De Suárez, sí a Chagoyen. Serán Sí. tiros para Chagoyen. Esta falta Eu creo que a falta é de Fran Vázquez con Non sei, con pero Miller. E logo dende pitan logo de esta Suárez, non sei, fora. No, mira, eu non sei, pero a falta de Suárez foi o que menos vin, eh. Sí. A ver. Fran tampouco. Mira, Chagoyen. Chagoyen engancha a Green, aparece Suárez, colle o rebote e leva falta. Pois bueno, mira. Pois no, eh. Falla Chagoyen. Terceiro tiro consecutivo que falla Río Natura Monbus desde a persoal. Os árbitros regular hoxe, eh? Como? Estamos entrando en terreo pantanoso. Segundo de Chagoyen, non entra. Bo rebote de Pumprla. Chagoyen, agora non tira. Rafa Luz, últimos 16 segundos primeira metade. Pumprla, Pumprla, bola para Waczynski, defendido por Stefansson. Sí. Ao lanzamento de Waczynski non entra. Acabábase a posesión, o rebote foi para 5 Vázquez. segundos. 3, 2, 1. Granger contra Pumprla e acaba a primeira metade, 33-42. 9 arriba Unicaja de Málaga, dando sensación de equipazo conxunto de Joan Plaza. Yoyo, a porcentaxe 8 de 12. Estamos falando dun 66% no tiro de tres. Estamos en el descanso, está más tranquilo, ¿no? Sí, más tranquilo, ya el nudo del estómago ya se me ha quitado. Oye, queda bonita camiseta de arriba. Queda muy bonita, muy bonita. A ver si hay muchas más ahí a mi lado. Bueno, está de Hawkins, está a túa, esperemos que haxa máis. Bueno, xa falamos antes de que é moi emotivo todo, están aquí ademais os teus pais, está a túa cuñada, e sobre o partido, vamos a falar, estábame dicindo que é un pouco o do arbitraxe que é un pouco vergonzoso, ¿no? Sí, yo creo que hoy ha sido mal arbitraje, está siendo de momento, esperemos que cambie un poco en la siguiente media parte, pero también hay mucho acierto de Unicaja, muchos fallos del Obradoiro en tiros libres y en tiros de tres. O sea que si mejoramos un poco, pues yo creo que podemos estar ahí, ¿no? Estamos vendo, os espectadores están vendo imaxes dese momento do principio do partido, dos teus pais e tal. Tú ahora, que xa pasou esa primeira parte, que o que sintes é o que tes de Santiago e da afición? Lo que creo de la afición. Sí, de la afición e a túa estancia en Santiago. La afición para mí es la mejor, ¿no? Siempre lo he dicho, que siempre ha hecho una buena comunión con el equipo, siempre está animando. Y en mi etapa aquí en Santiago, pues fenomenal, ¿no? ¿Qué puedo decir, no? Que soy un santiagués más y queremos venir a volver a vivir aquí en Santiago, ¿no? Ahora te vas de vacacións a Granada e pensas volver, ¿no? Sí, esa es la idea, ¿no? Pero bueno, también a ver dónde hay trabajo, ¿no? El trabajo ese que va a decidir un poco, pero ojalá que sea aquí en Galicia, ¿no? Estás vendo o partido con Terry Porter, de que falas? Hablo de a ver qué le parece el baloncesto aquí, los arbitrajes, el jugador, a ver si a Maxi Kleber si lo llevamos para la NBA o no. A ver, hablar un poco de baloncesto. Tío majo. ¿Eh? Muy majo, muy majo. Bueno, gracias, Uri. Sigues disfrutando del descanso ahí con la familia, con los amigos. Y nos vemos. Un saludo a los compañeros de Televisión Gallega. Gracias. Unha aperta. Aí están xa os colexiados, Vicente Bultó Calatrava e Sánchez, que de momento están facendo poucos amigos entre Río Natura Monbus e Unicaja no día de hoxe. Isto que vai continuar no conxunto galego, sairán, vemos aí a Rafa Luz, a Waczynski, a Pumprla, a Maxi Kleber e a Triguero. Bueno, sobre a lesión de Alberto Corbacho, en principio é unha pequena ferida na conxuntiva do ollo e o que antes dicíamos do posible desprendemento de retina, pois acabamos de informarnos e nos din que non, que bueno, que ahora lle van facer unha revisión, que o van a ver, pero en principio se veía que pode estar descartado eso que decíamos do desprendemento de retina. Vale, pois, Mira, quedaríamos pois, todos moito máis tranquilos. Moito mellor, moito señor. mellor. Bueno, pois esto que vai arrancar xa lles comentaba, quinteto de Río Natura Monbus e Unicaja, Sain Granger, Stefansson, Toolson, Will Thomas, Fran Vázquez. Xogando a bola en directo Rafa Luz, bola para Maxi Kleber. Pumprla con Rafa. Traballando na saída Waczynski, recibe Pumprla, pide Maxi, balón para Maxi, atacando a Will Thomas, aí está Maxi, Maxi. Moi ben, Maxi. Maxi, esa bola Triguero que non acaba. Sí, pero Triguero polo chan e a bola é para Unicaja. Fran Vázquez, que é o terceiro tapón que pon hoxe, non? Outro xogador, tal vez o maior intimidador da liga. E a verdade é que moi ben Maxi Kleber, doblou o balón cara a Triguero, que tamén intentou o mate, pero bueno, diante, aí o vemos, Fran Vázquez. Aí está Fran Vázquez, nunha das súas especialidades. Sí. A capacidade de intimidación do pivote de Chantada. Movendo Unicaja de Málaga. Bota Grolo Plaza, ataca o seu Unicaja con Granger, bola de Granger para Stefansson. Quedou aí no axuste con Triguero. A saída de Toolson, cambia a Pumprla. Sí, balón dentro para Will Thomas. Quedou Rafa Luz con Thomas, equivocouse Unicaja, recupera Río Natura Monbus. Sí, pero aguantou ben Rafa a Thomas. Rafa Luz. Balón para Maxi Kleber. Pumprla. Pumprla con Rafa Luz. Chámame a atención o emparellamento defensivo de Unicaja. O ter a Stefansson con Pumprla e a Toolson con Waczynski. Bueno, é que O lanzamento de Waczynski non entrou. Toolson xa defendeu moi ben a Corbacho, ao xogador ofensivo, no primeiro tempo. Está a facer un bo traballo defensivo Toolson, eh? Stefansson emparellado con Rafa Luz. No cambio agora con Triguero. Atacando Stefansson. Stefansson, bueno, vaya gorra. Vaya gorra de Triguero. Toolson, bola para Vázquez. Escorregóuselle. Vázquez, o lanzamento, acaba a posesión, non entra no rebote, toca Kleber. Balón para Waczynski. Acelera Río Natura Monbus. Waczynski, ollo ese 2 para 1. Ben Granger, Waczynski que se filtra, Claro. Waczynski que anota. Canasta de Adam Waczynski. Bueno, parece que vai a mover o banquiño rapidamente Joan Plaza. Está preparado Carlos Suárez porque é que empezou o partido con dous escoltas, Stefansson e Toolson, e non lle gusta, parece que non lle gusta a situación. Balón para Toolson, a piques de roubar Pumprla. Aí está Toolson ante Pumprla. O lanzamento non entra, no rebote Maxi Kleber. Vou a decir o mesmo, non? Tranquilidade cando hai un contra un contra Pumprla. Porque Balón dentro. Aparte de defender, fintou, meteu mans, fixo que o tiro non fora fácil. Pumprla. Kleber. Mete para Triguero. Ten aí a Fran Vázquez. Vaina a sacar para Waczynski. Waczynski, a ver como saca Waczynski. Triguero, 5 segundos, balón para Waczynski. Hai que inventar algo, Waczynski. Aí está o polaco, Waczynski non entra, chega Triguero, toca Vázquez, Waczynski, canasta. Canasta de Waczynski, que foi o que máis quixo e o que máis creu na xogada. Que el que la sigue, la consigue, ¿no? 13 puntos, Adam Waczynski. Stefansson. Defendido por Pumprla. Balón para Vázquez. Vázquez para Stefansson. O lanzamento de Stefansson non entra. No rebote, bueno, con xerarquía Rafa Luz. Efectivamente, o nivel de efectividade baixou en Unicaja, que non era normal, non? Entón, bueno, se está a aproximar no marcador Río Natura Monbus, se está a mellorar a defensa de Río Natura Monbus. Balón para Pumprla. Aguanta ben Stefansson. No cambio queda Pumprla contra Will Thomas. Aí está Pumprla, carreira, falta persoal de Will Thomas. De tiro, ademais, porque é na acción de entrar á canasta. Primeira falta persoal de Thomas e agora o que vén é meter os tiros libres. Bueno. Como lles comentábamos, anda no 41% Río Natura Monbus. A variación é táctica, eh? Entra Carlos Suárez, pero pa xugar no posto de 4, aposta por xogadores pequenos Joan Plaza, mantén a Stefansson e a Toolson e a Granger, quere abrir o campo e tal vez conseguir algunha solución en ataque, porque están un pouco espesos en ataque. Bueno, un pouco espesos non, é que o parcial é de cero, levan 0 puntos en 5-0, si anota agora Pumprla sería 6-0. Segundo tiro libre para Pavel Pumprla. Aí está Pumprla. 6-0. Río Natura Monbus a 3 puntos. Mira, anda no 73% no tiro libre esta temporada e un dos mellores recuperadores da liga. Outra vez zona, despois dos tiros libres de Río Natura Monbus. Balón para Jayson Granger. Aí está Granger, Granger abrindo para Stefansson, o lanzamento de tres de Suárez, para iso entrou, non entra Vázquez no rebote, caéronlle por todos os lados e a falta vai ser para Rafa Luz. Sí, moi activo Fran no rebote de ataque. Colleu o rebote rodeado de xogadores do Río Natura Monbus, aí vemos, estaba entre catro el solo. Sí. A falta final, caeulle a Pumprla. Granger. Sae Toolson. Granger, balón interior para Vázquez, demasiado abaixo. Boa defensa, outra vez está moi millorada a defensa, baixou o nivel de efectividade de Unicaja, o que falamos, non? En parte pola boa defensa de Río Natura Monbus, que se mete directamente no partido a través da súa defensa. A tres está Río Natura Monbus. Vense arriba a bancada do Sar. Rafa Luz con Maxi, emparellado con Carlos Suárez. Aí ten vantaxe, se xoga interior nese emparellamento de Kleber con Carlos Suárez, Río Natura Monbus. Tocou a bola Toolson coa zapatilla. Serán 14 de posesión para o conxunto galego. 6 minutos 11 segundos para esgotar este terceiro cuarto. Está aí atascado nos 42 puntos Unicaja de Málaga. Moverá de banda Rafa Luz. Balón de Triguero. Pumprla, aí está Pumprla atacando a Stefansson. Pumprla saca para Waczynski, vale 3, non. A mágoa, era un tiro que empataba o partido. Sí, señor. Acaba collendo Granger. Granger, boa defensa de Rafa Luz. Defensa de Rafa Luz. Como anticipou Rafa, balón de Pumprla para Rafa, Rafa. Saca Pumprla, Waczynski, o 3, 3, 3, 3. Ahora sí. 3 para Metralleta polaca que empata o partido. 42-42. 7 puntos de Waczynski no terceiro cuarto. A caldeira comeza a ferver. Falta de Pumprla. Falta persoal na defensa de Carlos Suárez. Terceira falta persoal Pumprla. Segunda neste cuarto de Río Natura Monbus. A semana que vén Río Natura Monbus xogará en Andorra. E na última recibirá no Sar al Laboral Kutxa. Xoga Stefansson, balón para Granger. Vaya falta e acaba de caer a Kleber. A falta de Kleber será a terceira. Move de fondo Jayson Granger. Mantén Moncho. Toolson, tapón, que tapón de Pumprla, pedía canastra. Quería Esa bola vai ser para Fran Vázquez. Campo Non atrás, pitan non? campo atrás. Non pitan campo atrás. Bueno, foi un rechace probablemente. Outra vez cambio. Granger. Como se Agora filtra moi ben Granger. aproveitado Moi ben, por moi buen. Bueno, cambio de ritmo foi eléctrico de Jayson Granger. Sí, pero bueno, primeira canasta de Unicaja no cuarto, eh? Cando van 5 minutos tardaron 5 minutos en conseguir a primeira canasta. Balón para Kleber. Zona. Kleber, Rafa. O lanzamento de Rafa vale 3, tripla. Outra tripla. Rafa Luz. Canastra de Rafa Luz. Primeira vantaxe do Obradoiro en todo o partido. Sí, é que saíu moi, moi, moi convencido, con moi bo nivel defensivo. E o balón, estamos vendo a repetición da xogada, viña impulsado por Carlos Suárez. Suárez con Toolson. Como traballou Toolson o lanzamento non Sí, entra no pero estaba rebote. Bueno, no rebote. Estaba ben defendido. Hai falta, bola para Río Natura Monbus. Está ben defendido, xa digo, o nivel defensivo de Río Natura Monbus moi alto, non propicia, non consiguen tiros claros, a pesar de xogar con pequenos. Agora entra por primeira vez no partido, non? Giannopoulos, a circunstancia de que Maxi Kleber está a aguantar perfectamente en defensa a Carlos Suárez, non? Xogador moito máis móvil e máis baixiño que el, non? Maxi Pero está a facer Kleber, Tito, aguanta o que lle botan, eh? Vale pa todo, eh? Sí, señor. Leva 10 puntos, 4 rebotes o alemán. A falta caeulle a Stefansson. O único, esas tres faltas, non? Sí. Que hai que ver a capacidade física de Waczynski porque Corbacho xa non vai a estar, eh? Xa. Rafa Luz. Por eso Giannopoulos, non? Vamos a ver. Waczynski, falta persoal, haberá tiros para Adam Waczynski. Que está cargando a responsabilidade do ataque de Río Natura Monbus. En defensa están a traballar moi ben todos, en ataque Waczynski, xogador importante. Axigantándose Waczynski neste final de temporada. Leva 16 puntos agora mesmo, xa. Falta persoal de Jayson Granger, primeira. Terceira neste cuarto para Unicaja de Málaga. Anota Waczynski, pon o 46-44. Segundo tiro libre para Waczynski. A temporada anterior aquí gañou Río Natura Monbus por 18 de diferenza, 79-61 por un partidazo. Segundo de Waczynski. Igual empezan a aparecer os fantasmas de Unicaja de esas tres derrotas seguidas. Veremos, igual lles veremos. pasa pola cabeza, non? Veremos. Esperemos. Veremos a solidez do proxecto, a ver como anda mentalmente este equipo de Plaza. Outra Carlos vez quedou. Suárez. Balón para Toolson. Toolson Granger. Pide bloqueo arriba de Golubovic. Aí está Granger mirando para Golubovic, que Outra está emparellado con cambiando. Kleber, que ben cambiou Río Natura. Chega Stefansson, lanzamento de Va, tres, va. quédase curto no rebote. Kleber! No, é que Tremendo Maxi Kleber. É moi boa defensa, eh? Tácticamente e a nivel individual de un contra un tamén. Triguero meteulle a man por detrás Golubovic, non Suárez foi, Carlos Suárez, falta persoal. A partir desta seguinte serán todas, bueno, 14-2 é o parcial do cuarto, eh? En casi sete, en casi en 6 minutos, en máis de 6 minutos, agora vaise máis Kleber, Sí. protexelo polas tres faltas, gardalo para os momentos decisivos seguramente do partido. Vamos a ver que traballo pode facer Nankivil e recupera o nivel normal de equipo Unicaja, metendo a Will Thomas en Carlos Waczynski. Non entra no rebote Giannopoulos. A ver esa bola que anda solta por aí. A ver, acabou sendo para Unicaja. Toolson entrou en bonus. Unicaja de Málaga. Toolson. Granger. Defendido por Giannopoulos. Axuda de Nankivil. Pechou ben Río Natura Monbus. Quedan 9 de posesión. Carlos Suárez contra Rafa Luz. Saca para Golubovic. Pasos. Pasos de Golubovic. Estaba a decir que entrou Caleb Green pa xugar de 4, entón Carlos Suárez pasa a xugar de 3 e ao revés, no? Cando xugaba de 4 xugaba aberto, agora de 3 postea buscando a ventaxa no poste baixo. Pero a defensa de Río Natura Monbus segue moi consistente, o parcial 15-2, perdón, 14-2. Leva 2 puntos, eh? En case 7 minutos Unicaja de Málaga. Esto sí que chama a atención, eh? 2 puntos en 7 minutos. Rafa Luz. O movimento para Giannopoulos. Giannopoulos, a suspensión de Giannopoulos non entra, lanzamento forzado, no rebote Toolson, antes que Waczynski. Sí, en ausencia de Corbacho estaría ben que lle... Oh. Ah, cuidado con este. Cuidado con Toolson. Bueno. Non entra, rebotea Triguero. Bueno. Mira aquí, mira, cara de Plaza, mira para Toolson. Sí, que non atopa solucións, de logo. Nankivil. Rafa Luz. 12 segundos de posesión, Río Natura Monbus. Movéndose Waczynski, perseguido por Toolson. Ábrese Nankivil. Balón para metralleta polaca. Ahí está, na continuación con Triguero. Triguero, Cristal dentro. Moi ben xugado. Canasta, Triguero, asistencia de Waczynski. Moi ben xugado, dándolle continuidade ao xogo. Si non aparece ventaxa, siguen a xugar, bloqueos, buscan mover o balón, moitos pases. Moi ben Río Natura Monbus, tanto en ataque como en defensa neste cuarto. A calidade, a categoría, a clase en ataque de Adam Waczynski é algo espectacular. Tempo morto de Joan Plaza. Quedan 2.35, 5 arriba, máxima do partido para Río Natura Monbus. And if we are in trouble, somebody stick in the screen, you need to switch, you need to switch. No, I defending this guy is not, no. No, what I said is that if you make a correct thing, you make a step out, but this guy is still running over you, if you need to switch, we're going to look for the second problem. The second problem is that your man have to screen he pops or not. But the first problem, we stop it. Vamos a jugar más sencillo en ataque, ¿vale? Vamos a jugar algo más sencillo. Entonces empezamos por lo menos este primer ataque, jugamos puño. Entonces lo que quiero es puño. Con Vladi. Vladi viniendo para el bloqueo central. Quiero a Carlos a mi espalda y Ryan de cara. Entonces lo que quiero, with Caleb on the baseline. Lo que quiero, Carlos, es subir, quiero bloqueo para que Ryan se vaya. Venimos para buscar este pase y este pase, ¿entendido? Pero si ellos van por debajo, Black para atacar al grande, ¿entendido? Y buscar el pase, ¿vale? Insiste Joan Plaza nesa xogada que lle saíu ben na primeira metade. Nese bloqueo frontal no que adquiren vantaxe e acabábase abrindo Toolson cara ao curruncho, sacando un lanzamento cómodo desde aí. É que a defensa de Río Natura Monbus cambiando nos bloqueos, empezan en zona, logo cambian nos bloqueos, lles está a complicar a vida, entón tratan de xugar cousas máis sinxelas, abrir a pista, movementos máis sinxelos para que os xugadores teñan claro o ataque e poidan atacar a defensa de Río Natura Monbus. É que van 7 minutos e medio, levan 2 puntos neste cuarto. Falaba tamén en defensa nos cambios que seguisen que Sigue había outra algún vez aí o que se mismo. quedaba parado, sí. Río Natura empeza en zona, agora cambian nos bloqueos directos. Balón de Suárez para Toolson, aí está a xogada, quedou liberado o lanzamento de Toolson, castiga Unicaja, Bueno, saeulle perfecta Plaza, valle tal mellor cual o na ataque, pizarra, eh. Valle mellor o ataque sinxelo que o ataque complicado, de momento. Anota Unicaja. E aí está Moncho Fernández que se vaya pa, bueno, vaya aí con Kleber e con Bueno, Pumprla. despiste defensivo. Triguero, canasta de Triguero. De Golubovic, hubo un bloqueo por línea de fondo, non se percatou, e moi ben xugado. Canasta de Juanjo Triguero, adicional para Río Natura Monbús. Volverá ao partido Pepe Pozas. Parece outro equipo, Unicaja, neste cuarto, eh? Un equipo completamente distinto. Estábamos a falar dun equipo serio, con un Intenso, nivel sí. intenso, con un nivel de acerto espectacular. Pois todo o contrario, un equipo despistado en defensa, con moi pouco acerto en ataque, moi perdido. Como fatigado tamén, ¿no? Sí, parece outro. No adicional, Juanjo Triguero. Anota Triguero. Bueno, un punto máis para Río Natura Monbús. En parte tamén polo traballo defensivo de Río Natura Monbús, pero bueno, pero que Unicaja Vamos a ver, sigue Triguero, o mesmo. 14 puntos, 13 rebotes contra Unicaja na primeira volta. Sí, Falta persoal precisamente de Triguero agora. Penso que é unha decisión acertada de Joan Plaza, simplificar o xogo, abrir a pista, xugar a partir dun bloqueo directo, as ventaxas. De Giannopoulos, perdón. Porque con baloncesto complicado non están a sacar nada, non? Aí está a falta de Giannopoulos. Primeira. Un 58 para esgotar este terceiro cuarto. Movendo Ryan Toolson. Balón de Toolson para Caleb Green. Granger atacando a Triguero. Sí. Imos ver. Hai zona, falta, ¿no? Sí, hai zona de Golubovic. Balón para Río Natura Monbus. Estaba aguantando ben Triguero a Jason Granger, ¿no? No un contra un. Como cambiou o conto, 52-47. Parece como apalominado, como noqueado Unicaja de Málaga. E pouco a pouco abrindo brecha Río Natura Monbus. Rafa Luz. Balón para Pepe Pozas. Xogando con dous bases. Triguero, suspensión de Triguero, non entra no rebote. Esa bola é para Carlos Suárez. Pero ben tirado, quedou liberado despois do bloqueo ben. Granger. Pide dentro Caleb Green. Está defendido por Triguero Golubovic. Meteu centímetros nas últimas rotacións Joan Plaza. Granger con Caleb Green atacando a Triguero. Lanzamento de Green. Non entra no rebote Nankivil. Golubovic estaba con Rafa Luz no poste baixo. Pepe Pozas. E que ademais dicíamos que si algo facía moi ben Unicaja na primeira metade era ademais ler as situacións de xogo. Agora nin eso. Balón para Pozas, vale tres, o lanzamento non entra no rebote Triguero. Triguero tira contra Green, acaba recuperando Granger. Granger contra Rafa Luz, Granger. Esas son canastas fáciles para Unicaja de Málaga. Sí, canasta de Green no palmeo. Ten que subir o nivel defensivo Unicaja, ten que aumentar o ritmo e logo o que dixo Joan Plaza, simplificar o ataque. 38 segundos. Imos por eles este terceiro cuarto. Rafa Luz. 12 de posesión para Río Natura Monbús. Aí está o lanzamento de Rafa Canasta. Fixou a Caleb Green e quedou anotou emparellado con Green e atacoulle moi ben. E anotou Rafa Luz. Que leva dúas triplas, por certo, importantes neste cuarto, Rafa Luz. 54 deron ya de dous esa última Rafa Luz. Ah, vale. Granger contra Rafa. Granger, bola para Suárez, Caleb Green, bola Golubovic. Hai falta de Giannopoulos. Que non está no partido grego, eh? Non moito, non. No, está como Como ausente, ¿no? Cuando están a xugar tamén con dous bases, dándolle descanso a Waczynski e a Pavel Pumprla, que seguramente serán os xugadores que teñan que afrontar o tramo final de partido. Pero sí, non acabou de entrar entre as lesións, esto non acabou de entrar ya no Paulus no xogo do Río Natura Monbus esta tempada. Vais ao banco, aplausos para Triguero, regresa Maxi Kleber. Kleber, 10 puntos, 6 rebotes. Agora regresa para xugar de 5, de falso 5, a segunda posibilidade que dá un xogador deste tipo. Pode xugar de 4 co equipo o cual o equipo é grande, agora xugando de 5, o equipo máis móvil, máis rápido, abre máis a pista. Segundo para Golubovic. Anota Golubovic. Seguramente veremos algún bloqueo de Kleber e continuación aberta para atacarlle a Golubovic. Río Natura Monbus continúa con dous bases, con Pepe Pozas e con Rafa Luz, con Llano Poulos, segundos. Nankivil e Kleber. Quedan 9 Hai tempo segundos. morto. Pide tempo morto Moncho con 9.7 para argallar un último ataque. Dá tempo. Esa plaza de sentar coa entrada A de Kleber a Golubovic. Probablemente sí. 54-51. A ver qué organiza Moncho Fernández. Vale. Bloqueas a Pepe. We have Haris here. Vale. Haris, Juanjo, Pepe, Rafa. Sí. Y Kiko. Vale, mira. Balón a Pepe. Se va. No, Haris, aquí, perdona. We go with quick to pay the hand off, but you don't want the ball. We go like that and we attack with Pepe till the end. Okay? Hey. Yo voy a aparecer a la esquina. But if there is nothing, Haris, if there is nothing and the ball goes to Juanjo, it's Rafa handoff, and we do the same in the opposite side. Okay? E agora a cousa é que saia, claro. A bola será en principio para Pepe Pozas. O tempo hai, está Unicaja en bonus, entón, bueno, ir cara adentro tratando de forzar unha falta ou unha axuda que propicie un tiro aberto. A ver ese primeiro bloqueo, balón para Pozas sen problemas. Ahora buscará Pozas, ábrese Haris, aí está Pozas tratando de romper, Pozas que penetra, esa bola que se escapa, Triguero Agua, con o chan. moi boa E esto man que defensiva. vai acabar aí 54-51. Boa man. Acaba o terceiro cuarto. Boa man defensiva, creo que foi grande un xogador de Unicaja, destrozou o ataque de Pepe Pozas. 54-51, manda Río Natura Monbus, parcial de 21-9 neste terceiro, gran terceiro cuarto de Río Natura Monbus. Como cambiou o conto no multiusos do Sar? A Río Natura Monbus están entrando. Por entrar, ata lle entran os afeccionados que baixan a pista a participar nos concursos. Parcial de 21-9 para Río Natura Monbus. Ollo Unicaja, que neste terceiro capítulo 1 de 6, 16-75. Un Unicaja transformado no primeiro e segundo cuarto levaba 8 de 12 en triplas, neste cuarto 1 de 6, moito desacerto, 21 puntos encaixados, cando levaba só 33, unha media de 15, unha media de 16, un Unicaja cambiado, no? Ten que reestructurarse, reiniciarse, porque dende logo este cuarto, esta segunda metade é para Río Natura Monbus claramente. Con unha boa defensa, empezan en zona 3-2, logo cambian nos directos, axudan moito no poste baixo, e de momento están a confundir o ataque de Unicaja. Vamos a ver, prepárase un cuarto apasionante, un último cuarto. E todo no día do 15. Aí víamos antes a ese afeccionado e aí vemos o 15, o capitán, a Oriol Junyent, homenaxeado hoxe no palco, a carón de Terry Porter, a carón do presidente de Río Natura Monbus. Imos polos últimos 10 minutos. Xogando en vivo Markovic para Unicaja. Balón de Markovic para Toolson. Bueno. Escápase ya pelota a Unicaja. O cuarto empeza como acabou, non? Un Unicaja un pouco perdido en ataque. Que sigan así. Moverá Rafa Luz. Bueno, ya sentada que lle meteu Plaza a Kuzminskas e a Costas, tremenda, eh? Sí, a Kuzminskas sobre todo, non? Rafa Luz. Arranca Kleber. Balón de Rafa para Waczynski. Kleber. O lanzamento de tres de Maxi, non, no rebote Triguero, non puido, esa bola queda solta e é para Río Natura Monbus. Volve a xugar con dous pívots grandes, Río Natura Monbus. Volve a xugar tamén. Maxi Kleber contra Carlos Suárez. Move Rafa Luz. O bloqueo de Maxi. Recibe Maxi. Fronte a él está Carlos Suárez. Waczynski, o lanzamento de Waczynski. ¡Tripla! Bueno, está. Como chegou aí co timing perfecto ante a defensa de Toolson para levantarse, evitar a man de Toolson e anotar Adam Waczynski. 6 arriba, máxima diferenza para o conxunto galego. Toolson con Green. Green, Están balón de novo para Toolson. Falta persoal Carlos de Suárez. Harris. Falta persoal de Giannopoulos a Carlos Suárez. Xa o intentaron antes, buscan a Carlos Suárez no poste baixo para tratar de xerar ventaxe a partir de aí, pero estaba moi ben Giannopoulos Estaba reclamando un agarrón anterior de Carlos Suárez. Sí, que estaba a facer un bo traballo defensivo contra el agora queda emparellado con Toolson. Move Unicaja. E Maxi Kleber contra Suárez. Balón de Markovic para Green. Jayson Granger. Ábrese Markovic. Ofrece o bloqueo Green. No cambio, Granger contra Triguero. Axusta Waczynski, lanzamento en caída. Ese rebote para Suárez. Agua. Cargou o rebote e anotou Unicaja. Carlos Suárez. Berros de obra na Caldeira do Sar. Falta persoal Jayson Granger. Segunda. Están pegados a Waczynski, eh. Waczynski está Cambia agora asignación defensiva sobre que o polaco. Que leva 21 puntos, eh. Estaba con el Toolson, agora cambia. Agora Jayson Granger. Sí, e agora Granger. Granger. Xoga Rafa Luz. Aí está Mira Kleber contra Carlos Suárez no poste baixo tratando. Vamos Kleber. Aí ten vantaxe Río Natura Monbus con Kleber. Kleber o lanzamento de Maxi. A bola que non quere. Rebotea Aguantou ben, Markovic. Aguantou ben Carlos Suárez. Acelera Unicaja. Markovic, bola para Granger. Falta persoal de Triguero. Boa terceira. falta. Boa falta. Segunda no cuarto de Río Natura Monbus. 57-53. Sigue 4 arriba o conxunto galego. Recibe Toolson. Diante del está Waczynski. Granger contra Triguero. Markovic, pase extra, Green, Toolson, Toolson, move para Carlos Suárez. Que ben rotou a defensa de Bueno. Río Natura Monbus, eh. Aí o brazo de Carlos Suárez ante Kleber. É a cuarta de Kleber. É o que lle está protestando Waczynski. Sí, pode ser, eh. Rotou moi ben a defensa, o que pasa que no último un contra un. Sí, pero bueno. Eu creo que están insistindolle nesa man no brazo de Carlos Suárez cando recibe. Sí, que rodea, no co brazo, sí. Eso é falta de ataque. Recibe Suárez. Segue en pista con catro faltas Maxi Kleber. Markovic, bola para Toolson. Toolson ante Giannopoulos, lanzamento de Toolson non entra, toca Rafa, Carlos Suárez. Cargando rebote ofensivo con Suárez nestes minutos Unicaja. Leva dous consecutivos. Granger contra Giannopoulos. Falta de ataque. Ataque, falta persoal en ataque de Jayson Granger. Outra boa defensa de Giannopoulos, eh. Antes aguantando ben a Carlos Suárez no cambio quedou emparellado no poste baixo, aguantouno ben, inda que lle pitaron falta e agora sacando unha falta. Rafa Luz que chama a Kleber e a Triguero. E agora volve Pavel Pumprla, vaise Giannopoulos. Terceira falta persoal, Jayson Granger. Que tal vez non anotou, pero sí que fixo un bo traballo defensivo, Giannopoulos. Moverá Rafa Luz. 8-0-5. Balón para Triguero. Rafa Luz. Vai entrar Nankivil pola cuarta falta de Kleber. Maxi Kleber. Balón de Kleber para Pumprla. Rafa Luz tratando de saírse Waczynski, que está pegadiño el, sempre Granger. Mete dentro. Bo balón, perfecto. que bo balón de Pumprla. Perfecto esto é un movimento que fai Río Natura Monbus que ten dúas opcións, non? Sair un tirador ou bloquear o tirador ao pívot pa que reciba. Neste caso, como Maxi Kleber tiña ventaxa contra Carlos Suárez, buscaron esa opción moi intelixente, fixeron chegar o balón donde tiña que chegar, e unha canasta moi traballada, moi elaborada. Asistencia de Pumprla, canastra de Kleber, que se vai ao banco con catro faltas, 12 puntos, 6 rebotes para o alemán. Outra vez a defensa de zona que mostra ao principio e a partir de aí cambios. Markovic. Aí está. Balón de Markovic. Bueno, vaya balón de Markovic para Granger. Interceptou no Rafa Luz. Como arrisca Unicaja. Moi boa defensa. Que fixo aí Unicaja. Que por certo Rafa Luz estaba pisando. Bueno, vale. Non vale chivar. Rafa Luz. Balón de Rafa. Pumprla. Waczynski. Por aí non pode. A Sí, pero defensa está de Caleb contra Green. Hai está falta contra Green. persoal de Green. Terceira de Unicaja neste último cuarto. Bueno, o atasco ofensivo de Unicaja importante, eh? Leva 9 puntos. Segunda falta persoal de Green. Volverá Fran Vázquez. Perdón, 11 puntos en 13 minutos nesta segunda metade. O banco Caleb Green, en pista Fran Vázquez. Tito, non sei que che parece para min, Waczynski dá má sensación de ese xogador feito na rúa, non? De... Sí. Un xogador. Balón para Waczynski, complicado. Waczynski, chegou Fran Vázquez, recupera Unicaja. Markovic. Si, fai de todo, non? Sí. Pode tirar, pode penetrar, vai ao contraataque, defende. É un xogador completo, sí. Con pinta de despistado. Sí, non estéticamente igual non é unha... A tripla de Markovic, non entra no rebote, toca Carlos Suárez que está tocando todo. Balón fora para Suárez, o lanzamento de tres de Carlos Suárez, non entra no rebote, vamos Triguero. Rabuñullo por detrás Fran Vázquez. Sí. Toolson. Pero o nivel de acerto de Unicaja baixou muitísimo nos tiros, eh. Sería Jayson Granger. Aí está cambiando. Granger, Toolson atacando a Rafa Luz. O lanzamento de Toolson non entra, boa defensa de Rafa, recupera Pumprla. Aí está a estampida de Pumprla, Pumprla contra Granger, ataque bueno, de Pavel Pumprla. Un pouco exaxerado Jayson Granger, non? De todas maneiras estaba Rafa dicíndolle a Pavel que parara, pero non o escoitou. Vamos a velo. Está parado, bueno, fai uso da man. Sí, fai uso do brazo. E a falta persoal de Pumprla, cuarta. Cuarta tamén neste último cuarto de Río Natura Monbus. Pumprla, que lle ven facer aí un par de observacións a Sánchez, o colexiado que lle indicou esa última falta. E isto que vai continuar, quedan 6 minutos 25 segundos de emoción no multiusos. De momento segue mandando Río Natura Monbus. 59-53, balón para Granger, atacando a Triguero. Sí. Falta persoal de Triguero. Cuarta, serán tiros para Jayson Granger. Pero bueno, está bastante atascado o ataque de Unicaja, eh? Ao mostrar a defensa de zona 3-2, primeiro intentan un contra un contra Triguero, que é un xogador grande que sae para fora, pero non atopan demasiadas solucións, eh? De feito, o nivel de efectividade baixou muitísimo Unicaja neste cuarto. Ollo, o Obradoiro ten a tres xogadores con catro faltas, eh? Sí. E a outro máis con tres, que é Giannopoulos. E que non está Corbacho. Anotou o primeiro Jayson Granger. Segundo tiro libre para Granger. Anota Granger, pon a diferenza en 4. Sí, aquí aínda queda moito partido, eh. Sí. Saindo da presión, Rafa Luz. Defendido por Markovic. Balón para Nankivil. Nankivil. Pumprla. Rafa. Todos mirando para o polaco. Onde está o polaco? Aí vai o polaco polo outro lado liberado. Balón para Waczynski no cambio queda contra Vázquez. Waczynski. Bueno, vaya balón, levanta Waczynski no rebote Waczynski. Aquí todo Waczynski. Rafa Luz. Aplausos pro empeño de Waczynski no multiusos. Waczynski, bola para Pumprla. Defendido por Vasileiadis. Ahí está. Y falta persoal de Vasileiadis. Esta falta importante porque entra en bonus Sí, señor. Unicaja. É dicir, mete en bonus esa falta de Vasileiadis a Unicaja de Málaga. E ademais son tiros para Pumprla. E tempo morto. E hai tempo morto na cancha con 5:43 por disputar. O partido está no aire. 59-55. Pero como cambiou, eh? Da primeira metade á segunda, eh? O parcial 33-42, acabou a primeira mitade, 26 puntos Río Natura Monbus contra 13. Vale. Pero if there is nothing, Pavel, keep going. E atacas aí, vale. Keaton, listen to me. I'm attacking. They're closing. Come here. Here. Okay? Vale. Mira. Balón para Pumprla para que ataque, parece. Parecía, ¿no? Pois, Be looking for that. Hecho uno quick. Y cuando vuelvas mucho, Home, se lle doi o oído, aí sí que nos pilla, eh? Aí non hai maneira de saber o que lle di a Rafa Luz. Parecía que argallaba algo para Pumprla nese primeiro momento na pizarra, pero de momento o que está dicindo Tito Díaz. Sí, Sí. A bagaxe de Unicaja de Málaga baixou notablemente nesta segunda metade, está tendo moitos problemas, 13 puntos. Río Natura Monbus Fíxate en 15 tamén minutos. Río Natura Monbus, sobre todo cara ao final do partido, ten que buscar máis solucións ofensivas que Waczynski, ¿no? Por eso, tal vez que apareza Nankivil no xogo de ataque, balóns aos pívots, máis solucións que non só Waczynski. Liña de persoal, Pavel Pumprla. Anota primeiro Pavel Pumprla. Boa noticia, por exemplo, que Pumprla empeza a anotar. Leva 7 puntos. Con catro faltas persoais, aí está Pumprla. Con 4 no banco Maxi Kleber. O segundo acaba tamén dentro, punto número 61 para o conxunto galego. Ben, e agora defender. Outra vez a mismo, mostra a defensa 3-2, con Waczynski na punta. Xogando Granger, bola E a para partir Markovic. de aí cambios nos bloqueos directos. Carlos Suárez. Suárez, Markovic. Ofrece bloqueo Fran Vázquez. Aí está Markovic. Balón de Markovic. Que boa bueno, man de acabou Rafa Luz. metendo esa É boa que man. Rafa está a facer un moi bo traballo de defensivo, eh. A man boa foi a de Rafa. Sí. A man mala foi logo a de Triguero, que esa pelota xa estaba recuperada. Xa estaba recuperada, sí, casi. Xoga Markovic. Bola para Carlos Suárez atacando a Nankivil. Balón de Suárez a piques de recuperar Waczynski, o lanzamento de Granger, acababa a posesión e hai falta De Carlos hai falta Suárez. de Suárez en ataque. Outra vez boa defensa que fixo que Unicaja tivera que tirar. É que a verdade é que hai moito desconcerto no ataque de Unicaja, non acaban de atopar solucións contra Mira. a defensa de Río Natura Monbus. Está dicindo Pavel que están en bonus e que hai acción de tiro. Sí, moi E ben. había un certo desconcerto entre os árbitros e ao final sí, asinten e serán tiros para Río Natura Monbus. Si a falta é no rebote, o balón está no aire, non hai posesión pa naide, é falta defensiva. Tiros libres para Keaton Nankivil, cuarta falta persoal para Carlos Suárez. Observen aí. E outra vez Pitan os tiros libres. Boa noticia outra vez, non? Antes Pavel Pumprla, agora Nankivil, que se suben á lista de anotadores. Segundo tiro libre para Nankivil. A diferencia sigue subindo. Sí. Pois mira, 8 agora, máxima do partido. 63-55. Segunda parte excepcional de Río Natura Monbus hasta o momento. 8 arriba, falta de 5.15. O lanzamento de 3 de Granger non entra, sigue fallando Unicaja no rebote. Bueno, aí hai para todos. Esa bola foi para Río Natura Monbus. Rafa Luz, mete man Markovic. Menos de 5 minutos. Sai Nankivil, pide Triguero, balón para Nankivil, arranca Nankivil, balón dentro, perfecto para Pumprla, canasta. Sorprende Pavel Pumprla, viuno perfecto Rafa Luz, anota Río Natura Monbus. Si tivera aquí Oriol nos diría o nome deste movimento, que é unha variante con corte do aleiro. Markovic, tripla para Markovic. Canastra de tres de Markovic. 65-58. Rafa Luz, volve meter a man por detrás Markovic. Que gran man, Markovic, Markovic, Rafa. Que defensa de Rafa Luz, que xogada de Rafa Luz. Esa é a mellor solución cando se perde un balón, eh? Que balón de Rafa Luz, Rafa, Rafa, atrás. bueno. E apareceu Showtime, Rafa Luz, Pavel Pumprla. Apareceu o espectáculo. O tapón de Rafa, asistencia de Rafa, o mate de Pavel Pumprla. Que Que xogada de Río que Natura mágoa Monbus. esta falta de Pavel Primeiro porque é de tiro. E a quinta. Segundo porque é a quinta, tal vez un pouco emocionado demais despois deses mates, non? Pois arriba Pumprla, perdeu o ímpetu, quinta falta de Pumprla que se vai como adoita, ovacionado. Mira, mira que tapón. Como chega e logo como completa a xogada Rafa Luz. Xogada da semana, eh. Impresionante, Rafa Luz, Showtime, Río Natura Monbus. Pero cuidado con Unicaja, que queda moito e Unicaja é un equipazo. Anota o primeiro tiro libre Costas Vassiliadis. Pode despertar en calqueira momento. Está bastante atascado, pero pode despertar en calqueira momento. Os dous equipos en bonus. Pumprla xa no banco con 10 puntos, 4 asistencias, 4 rebotes, 3 recuperacións. Anota o segundo Costas Vassiliadis. Punto número 60 de Unicaja de Málaga. A renda está en 7. Presiona Unicaja. Bola de Rafa Luz para Triguero. Pide Rafa, balón para Rafa. Oye a presión de Markovic. Brazos muy longos. Es muy grande Markovic. Sai Nankivil. Bueno, aí está outra luva. Como acaba robando outra bola Markovic. Estará un pouco cansado Rafa. Vassiliadis, bola para Suárez. Cuidado con Triguero, arrisca Granger. Granger contra Rafa. Ahí está Granger, no cambio con Nankivil. Suárez atacando a Triguero. Suárez por elevación, levantouna nada. Nankivil, bola para Giannopoulos. Aguantou ben Triguero un contra un, eh? Río Natura Monbus con Rafa Luz, con Giannopoulos, con Waczynski, con Nankivil e Triguero. Recibe Giannopoulos. Giannopoulos para a saída de Waczynski. Pegadiño a el Markovic, tratando de meterlle man. Waczynski. Aí está Waczynski. Waczynski a man de Markovic. Caeulle a falta a Markovic. Serán tiros para Waczynski. Quedaban 4 segundos de posesión. Caeulle a falta e levou o golpe. Oye, que Waczynski pode estar sangrando. Outro máis. Está sangrando. Bueno. Está sangrando Waczynski. Menudo Que día levamos. Hubo unha man de Markovic que despois levou outro Mira, manotazo. sí, señor. Sí. Pois está, lembremos, Corbacho no hospital, cun corte nun ollo, Unha e aí mágoa vemos a porque Waczynski. Un xogador importante neste momento de partido, sobre todo, porque é o xogador que está de franquicia agora mesmo, o que asume responsabilidade, o equipo está a confiar en el, que quede fora sería unha moi mala noticia, vamos a ver. O xogador referencia de Río Natura Monbus en ofensiva, aí está. Parece un choque coa testa, ¿non? A ver. Cabeza con cabeza, sí. Aí. Sí, aí. Abriuse brecha Waczynski. Tamén Markovic está sangrando. Aí está o lugar do impacto na testa do base de Unicaja. E todo isto acontece con 3.13 por disputarse. 67-60. We maxi the perimeter player. Cortes abajo. Cortes abajo. And in the last moment, Harris coming in the opposite side of Keaton. And in the last moment, Keaton pops and we pass to Max inside. Okay? And then, as soon as we can, I'm gonna put back. Hey, let's go, hey, let's go. Vamos. Bueno, parece que de momento Waczynski non volve. Sí, non pode. Entra na pista Maxi Kleber, co cual Nankivil vai xugar de tres. Sí. Unha variante táctica Pois é a ante a primeira vez. ausencia de É a primeira vez que vemos este quinteto en toda a temporada, eh? Sí. Ante a ausencia de, bueno, pois de Corbacho, de Waczynski e de Pumprla. Tiña opción de xogar con dous bases, como ou sacar xa a fixo nalgún outro Giannopoulos, momento. sacar a Giannopoulos. No, Giannopoulos está. Perdón, a Giannopoulos, sacar a dous bases, Sí. Giannopoulos. Sí, que foi o que fixo en algún que momento foi o do que fixo partido, en algún sí. momento, pero prefire xogar con un só base. Nankivil de tres, bueno. Ollo que Kleber está con 4 e Triguero con 4, eh. Bueno, anota Maxi Kleber. Hai que defender ben. fora. 69-60, outra vez mostra a zona 3-2. Quedan 3 minutos. Granger, bola para Suárez. Bola vía rápida, lanzamento non entra con precipitación, rebote para Maxi. Precipitación Mete man Fran Vázquez. E desconcerto, non ter as ideas claras, non saber como atacar a defensa de Río Natura Monbus. Vaya a sair Quincoces. Rafa Luz. Aí volve. Balón dentro para Kleber, Kleber, Kleber. Ese balón de Kleber, Triguero, saca Triguero, o lanzamento de Harris, Giannopoulos. Bueno, con unha decisión. Giannopoulos. Con convencimiento. Tempo morto. Bueno, a cousa mellora, eh? 72-60. No momento máis complicado. Parcial de 5-0 de Río Natura Monbus. Solicita tempo morto Joan Plaza porque a diferenza agora mesmo está en 12. 72-60. Xa caeu o Barça esta temporada. Perdeu aquí Gran Canaria e hoxe está caendo tamén Unicaja de Málaga. Camiño da 12ª victoria da temporada. Parcial da segunda metade. Na casa, eh? 12ª na casa. 12ª na casa. Abierto. En defensa. En cuanto ellos van a meterla, we're gonna score. And when they put it, go for a trap directamente. Pase, vamos al trap aquí directamente. Pase allí, vamos otra vez y soltamos siempre 2 contra 1. Con calma, ¿entendido? No vamos a remontar ahora con solo un triple. Vamos a buscar canasta. No solo triple, canasta. Bueno. Sí, bueno, Joan Plaza está dicindo que non se pode precipitar, porque a verdade é que ese último tiro de Carlos Suárez foi un pouco precipitado, pero a diferencia é grande e sobre todo a consistencia defensiva de Río Natura Monbus, no? O parcial é 39-18 neste segunda metade. A verdade é que foi un cambio extraordinario nos dous equipos, no Río Natura Monbus a mellor e no Unicaja a peor. Veamos aí afeccionados festexando, aplaudindo, celebrando e outros que están preocupados. Por exemplo, polo estado de saúde de Corbacho no hospital cun corte. Pero bueno, si solo é un parte corte blanca do ollo. Si solo é un corte, pois E aí moito está mellor. Waczynski, aquí dando todo. Quedan 2.37. Balón para Granger contra Giannopoulos. Granger, suspensión, calidade Jayson Granger. Con la vía rápida. 72-62. Balón para Waczynski. A ver como sae Waczynski, perfecto, evitou a Costas, Waczynski, balón para Rafa. Perfecto. Buscará ataque longo Río Natura Monbus, supoñemos. Sí, porque ademais están en bonus, eh. Waczynski, emparellado con Toolson. Non hai presa. Tratando de liberar aí o movimento de Waczynski Triguero. Waczynski tira a dar, equivócase, recupera Carlos Suárez. Saca Suárez para Granger, ábrese Toolson, cuidado con Toolson, balón para Toolson, finta. Toolson, piden pasos desde a bancada, Granger. Granger contra Waczynski. Outra Agora vez contra cambio. Giannopoulos. Vaino forzar, busca saída sempre cara ao lado esquerdo. Granger levanta, non. Acábanlle sacando esa bola, foi Triguero. Como barreu Triguero. Ui, Rafa Luz, que anda pelexeado coa pelota. Rafa que perde, balón para Costas, Costas, Granger. Moi ben a recuperación defensiva do equipo. Toolson, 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 mai, esa man de Kleber, vaille costar a quinta. Sí, é que quedou emparellado con Toolson, foise cara adentro Toolson moi listo e non lle quedou outra. Quinta falta persoal Maxi Kleber. Volve Nankivil, que se fora ao banquiño, polo tanto xugaron con tres altos solo 10 segundos. 10 puntos arriba, un 37. Tiros libres, Ryan Toolson. Bueno, hai que saber administralo, pero bueno, hai marxen, pa chegar hasta o final. Sería a 14ª victoria da temporada para Río Natura Monbus, o que suporía a súa segunda mellor marca histórica na ACB. Estalle a dicir Nankivil aquí a Triguero que calma, tranquilos. Bueno, hai que manter a calma, efectivamente. Buscar a falta, ir ao tiro libre. Bola para Ryan Toolson. 12 puntos, 5 rebotes no día de hoxe. Falla Toolson. Unicaja na segunda parte. Segundo tiro libre para Ryan Toolson. 92% de acerto desde a liña de persoal. Anota Toolson. A diferenza está en 9 e hai cambio. Marcha Fran Vázquez e entra Markovic. Equipo de pequenos en Sí, Unicaja. claro. Sí, sin pívots. O máis alto Carlos Suárez. Vai tratar de presionar e de roubar Unicaja de Málaga. Rafa Luz. Aí está Rafa. Falta de Toolson. Bueno, que estamos a Tiros falar. libres para Sí, Rafa Luz. A partir de agora, bueno, ter un nivel de acerto mediano nos tiros libres. Rafa Luz anda no 80% esta campaña. Con un nivel de acerto mediano nos tiros libres, partido no peto, ¿no? Liña de tiros libres para Rafa Luz. Terceira falta para Ryan Toolson. Rafa Luz no primeiro, anota Rafa Luz. Agora Triguero terá que defender a Carlos Suárez. Vamos a ver que tal lle vai. 80% de efectividade para Rafa, 3,6 Pero bueno. asistencias por partido. Como están en zona, pois tampouco hai emparellamentos claros. Aí está outra vez, 3-2. Mira Toolson, balón de Toolson para Markovic, a tripla, vai torta, ese rebote, ese rebote. Acabou uno tocando Rafa Luz, apaña Toolson, lanzamento rápido de Toolson, Que nada. son moi Outro, forzados. bueno, demasiada precipitación. O partidazo de Rafa Luz, Rafa. Waczynski. En defensa, en rebotes, en dirección. Falta persoal de Carlos Suárez, quinta. Gran partido de Rafa Luz. Sí. A mellor en intangibles, en cousas que non se ven moito, pero Sí, aguantando moi ben en defensa. Na estadística. Levando Sí, no, a estadística pois tal vez Sí. non se vexa moito, Fala pero de 4 perdas incluso. Sí. 9 puntos, 3 rebotes, dúas asistencias. Pero un derroche físico extraordinario, axudando en todas as facetas do xogo. Pois vai, perdonar, pero vai ser certo que dixo Joan Plaza esta semana que o equipo estaba en formación a final de temporada, pero bueno. O deles. O Unicaja. Sí. Ah, pois hoxe a verdade é que deu dúas imáxenes. Unha primeira metade cunha imaxe de equipo sólido, con moito acerto, con moi bo traballo defensivo, e unha segunda de equipo perdido, con desacerto. Mira, Vasileiadis de tres dentro. Tripla de Costas Vasileiadis. Punto número 24 de Unicaja na segunda metade. Rafa Luz xogando para Triguero. A ver ese 2 para 1. Como sae Triguero, perfecto con Nankivil. Move rápido, ahí está Giannopoulos. Vanlle facer a falta, combina. Moi ben. Sí, para Rafa. Aguanta Rafa, busca no outro lado a Triguero. Triguero Non hai para presa. Waczynski e agora tranquilos. Sí, no, que a bola a está Waczynski na man que ten que estar. Claro, que lle fagan a falta a el. Waczynski contra Toolson. Vai 6 esgotar a segundos. posesión. Vai atacar. Aí está Waczynski. Waczynski tratando de liberar Nankivil, lanzamento de Nankivil, non entra no rebote Granger. Granger contra Waczynski, balón para Toolson, chega Rafa ao lanzamento de tres, Rafa por detrás. Pasos. Nada. Hai pasos de Ryan Toolson, bola para Río Natura Monbus. Vai a dar un ataque a Toolson na súa protesta. Eso é técnica. Sí. Eso é técnica. Se non lle Eso é ahora, ahora. Claro. Bueno. A ver, que tanto protestar, Qué bárbaro. Pode ser que teña razón, pero bueno, tanto decilo. Parece que quere que lle piten a técnica, non? Técnica para Ryan Toolson. A verdade é que Unicaja, agora o acabamos de ver en Toolson. Eliminado. Poderíase decir que a defensa de Río Natura Monbus sacou do partido absolutamente a Unicaja, a nivel táctico, a nivel individual. Xogadores que estaban con un nivel de acerto alto empezaron a perder a efectividade, o equipo empezou a xugar con precipitación. E que deu a sensación na segunda metade de que saíron con outra intensidade, que non era o mesmo equipo, apático. Sí, pero bueno, eu penso, hai que decir tamén a moi boa defensa, non? Mostran unha zona 3-2, empezan a cambiar nos bloqueos, axúdanse moi ben dentro, aguantan ben os uns contra uns. Mira, mira, que cabreo ten Toolson. Sí, bueno. Waczynski. Unicaja fora do partido. Un equipo de Euroliga, un equipo que aspira a gañar a Liga. Bueno, a imaxe da segunda metade non é boa, Pois mira, dende logo. Eso fala moito e ben de Río Natura Monbus. Pois claro e aquí, que sí. mira, mira eses pasos. Bueno, aí hai un pequeno, xa pode haber aí un. Vamos a ver. Eu creo que sí, que chega a saltar, eh. Balón en movimento. Hai falta persoal de Markovic. Hai tiros para Río Natura Monbus. 36 segundos. Parece que o equipo lle quixo dedicar a victoria hoxe ao seu Sí, señor. capitán, Oriol. Como non podía ser de outro xeito. Hai que despedir como se merece a Oriol Junyent. Cunha vitoria grande de prestixio ante Unicaja de Málaga. Vais un grande, que menos. Falla o primeiro tiro libre Rafa Luz. Segundo para Río Natura Monbus. É que eu poucas veces Oriol. Mira. Oriol e o presidente de Obradoiro sorrindo. A vitoria está no peto. Quedan 30 segundos. Vai caer outro grande na caldeira do Sar. Granger. Granger, bola fora para Vasileiadis. A tripla de Costas. Non entra. Fran Vázquez, vai a rebote. Saca Vázquez, bueno, sacouna da pista. Balón para Río Natura Monbus. Nada, o dito, dous equipos un Unicaja da primeira metade, un Unicaja da segunda, completamente distintos. En canto acabe o partido, repasaremos o que fixeron os nosos na LEB Ouro o venres. E veremos tamén os partidos adiantados á xornada de onte. A vitoria do Barça e a derrota de Fuenlabrada en canto acabe esto. E moita Festa sorte. rachada no Sar. Moita sorte lle desexamos hoxe a Breogán e Ourense esta tarde, segundo partido, pódense poñer 2-0 os dous. Hai que ir ao Pazo, os Pazos esta tarde. Acaba o partido. Vaia vitoria 78-66. Río Natura Monbus asina a 12ª vitoria da temporada na casa, 14ª da campaña, segundo mellor rexistro histórico na ACB. Aplausos de todos e para todos.